Ukuphila, ukuphila. Ukuphila, Hallelujah. Joshua chapter 1. Andizohlala chapter 1. Hallelujah. Apha xa ugqiba le ncwadi yeDeuteronomy 34, ukufa kukaMoses. Hallelujah. Hallelujah. Ezinye iindawo besezityhiliwe kodwa besaziphinde. Hallelujah. Apha xa ndishwankathela apha kule ncwadi yeDeuteronomy 34. Hallelujah. Kuthiwa apha uMoses, uThixo wathetha noMoses, haleluya, wambonisa ilizwe, haleluya, azomnikeza lona izinto azomnikeza lona, amen, izithembiso, haleluya, zikaThixo kuMoses. Uthi ndiyakubonisa, haleluya, but wena Moses awuzozifumana, haleluya, okanye awuzowunyathela lo mhlaba, haleluya, ndikuthembisa wona, kodwa abantu bakho, haleluya, ngaba bazawunyathela, haleluya. Siphinde apha kuYoshuwa 30, kuYoshuwa 1, haleluya, apha uMoses washiya uJoshuwa, haleluya, ukuthi benguye, haleluya, ohamba nabantu bakhe, haleluya, haleluya. Uthe ekuhambeni kwakhe uYoshuwa, haleluya, umthetho unikiwe, yonke into, instruction unikiwe nguMoses. Apho uYoshuwa kumhlaba, hale, apha iinyawo zakhe or iinyawo zabantu bakhe, haleluya, banyathele khona, loo ndawo yiyabo, haleluya. Yonke into uThixo ayithethileyo uYoshuwa uyayithetha ebantwini bakhe, haleluya. Siphinde sesilapha ku-2, haleluya, uYoshuwa uthumela iintlola, haleluya, zohlola elalizwe baya kulo, haleluya, bazowela kulo, haleluya. Uthumela iintlola ezimbini, haleluya. Ethumela njalo iintlola ezimbini, bazifika kumzi othile, haleluya. Xa zifika kulo mzi, zifika kumzi wehenyukazi, haleluya. Inkosi yaloo ndawo uba kukho amadoda, iintlolo ezithunyelweyo uba mazizohlola isisu, haleluya. Uthi xa zifika kule ndawo, zifikela kulo mzi wehenyukazi, haleluya, afike ukumkani, haleluya, babuze uba akhona na amadoda ebengenile na apha, haleluya, kwazintlola azohlola isizwe, haleluya. Uthi le ntombazana, haleluya, elelunikazi belizibonile iintlola, haleluya, kodwa akazazi baziphume zangenaphi, haleluya. Wabe ezifihlile kwigumbi eliphezulu, haleluya. Uthe xa benikeza uRehabi, xa enikeza intlola, uthi nyukani ninyukele kwigumbi eliphezulu. Uthi kuthiwa wazigquma, haleluya, wafihla intlola, haleluya, haleluya, ngoba uzithembile. Uthi ndinithembile uba uYehova unithembisile eli lizwe, haleluya. Nyhani uthi apho uRehabi, uthi akawazi la madoda aphuma bheka ngaphi, kodwa uwabonile, haleluya. Baphela okumkani aba bantu bebezojonga la madoda behamba, haleluya, kwathiwa makuvala iingcango, haleluya, zale ndawo, haleluya. Zavala iingcango, wabe yena ezifihlile kwigumbi eliphezulu, haleluya, haleluya. Aphinde apha athe ekukuthi uThixo wenu, haleluya, akafuni igazi, haleluya, lentlola libuzwe phezu kwakhe, haleluya. URehabu uthembe uThixo ohamba nala madoda mabini, haleluya, haleluya, Haleluya. Uthi zithi athi la madoda still apha kuRehabi athi uthatha ifamily yakhe yonke. Haleluya. Uyifake endlini. Haleluya. Uthi ikhona lento red. Haleluya. Uphawu lapha efestireni. Haleluya. That besifikile. Haleluya. Ubanikeza i-instruction again uRehabi ukuthi hambani nihle ngale ntsontela. Haleluya. Nihle ngale festire, nihle nizifihle iintsuku ezintathu. Haleluya. Nihlole ilizwe. Haleluya. Bahambile ngezihlola zalihlola ilizwe. Haleluya. Zazifihla iintsuku ezintathu bade banqama oYakobi. Haleluya. Abantu aba bebegadile befuna ukuhlasela inhlola. Haleluya. Xa efika apha bathi sebehambile iintlola sezifikile kweli hlathi zisifihle kulo, zalikhangela ilizwe, zalihlola ilizwe, yonke into ebekuthiwe bazayifumana. Haleluya. Yonke into ihamba according icebo eli bebelinikiwe. Haleluya. Haleluya. Kuyo yonke le nto sibona isandla sikaThixo hamba nabantu bakhe, akayishiyi ipromise. Haleluya. Haleluya. Uthi ke ngoku apha ku apho sihleli khona namhlanje kuYoshuwa chapter 3. Haleluya. Ithi xa ifundeka ukwelwa kweJordani. Haleluya. Sebefikile uthi apha xa ifundeka wavuka uYoshuwa kusasa ngengomso. Banduluka eShitim bafika eYordane yena noonyana bonke bakaSirayeli. Haleluya. Cela bravo ufundele nje kancinci. Chapter 3 verse 1. Hallelujah. Hallelujah. Joshua chapter 3 verse 1. Sithi isihloko ukuwela iJordani. Wavuka uYoshuwa kusasa ngengomso, banduluka eShitimu, bafika eYordani, yena noonyana bonke bamaSirayeli. Balalisa khona bengekaweli. Kwathi ekupheleni kwemihla emithathu bacanda ababhali phakathi kweminquba, babawisela abantu umthetho besithi, xa nithe nayibona ityeya yomnqophiso kaYehova uThixo wenu nababingeleli abangabaLevi beyithwele, Nonguluka nani endaweni yenu niyilandele. Verse 4. Kodwa makubekho ithuba phakathi kwenu nayo elingathi ngokulinganisa libe ngama-2000 eGibhithe, ize ingasondeli kuyo, ukuze niyazi indlela enohamba ngayo, kuba anihambanga ngale ndlela ngaphambili. Wathi uYoshuwa ebantwini, zingcwaliseni, ngokuba ngengomso uYehova uyakwenza imisebenzi ebalulekileyo phakathi kwethu. Haleluya. IJordani lena yayingeyo river intle. Haleluya. IJordan lena yayiriver eyayimdaka. Haleluya. Ingcolile, kuninzi izinto ezazisenzeka khona. Haleluya. If siyakhumbula same river biza umbhaptizi uYohane owabhaptizela kuyo uYesu. Haleluya. Haleluya. Ukuze athi uYohane akumele ndibhaptiza wena. Haleluya. Kodwa uthi uYesu ngenxa ba kufanelekile into yobana ndibhaptiziwe ukuze babone. Haleluya. Haleluya. So bayafika apha eJordani. Haleluya. Ithi iJordani le yayingeyondawo intle because xa ungena uyobhaptizwa uyobhaptizwa uyolahla umzimba omdala, uyongcwaliswa, uyolahla izinto ezindala. Haleluya. Uyongcwaliswa, uyokwenziwa mtsha ube ngumntu omtsha. Haleluya. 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 Phinde ithi apha uJohane uYoshuwa uhamba neentlolo, ukhokelisa iintlola phambili. Haleluya. Uthi sathatha ityeya nabaLevi. Haleluya. Apha kwakuzozalisekisiswa. likaThixo, haleluya, awalithembisayo. Wathi uzaba uwelisa, haleluya. Ubawelisa njani? Uthatha ityeya, abaLevi bathatha ityeya, haleluya, bayiqhubela phambili. Uthi xa besebehambile, uthi xa bebanikeza i-instruction, uthi zingcwaliseni kuqala. Haleluya, qala nizingcwalise, haleluya, ningaphathi ityeya, haleluya, ningazingcwalisanga, haleluya, ukuze kwenzeke yonke le nto uThixo athe izokwenzeka, okanye le promise uThixo abanikeze yona. Qalani nizingcwalise, nibe ready, haleluya. Awukwazi kuphatha ityeya kaThixo ungekho ready, haleluya. Ufuna iipromises zikaThixo ube intliziyo yakho, ingqondo yakho ingekho ready, haleluya. Uthi bahamba, haleluya, uthi bahamba, kuthiwa nibe distance, abantu babe-distance kwityeya, niyeke ityeya ihambe phambili, kodwa abantu bakho balandele kuyo, haleluya. Kuthiwa bahamba, ityeya yabakhaphela, haleluya, yahamba phambili. Xa befika phambi kweYordane, haleluya, kuthiwa ulwandle lwama, haleluya. Uba kwenzeka njani uba ulwandle lume, luvula indlela? Kwama, badlula kumhlaba owomileyo, haleluya. Izinto ezingenzekiyo kubantu, kodwa kuThixo kuyenzeka, haleluya. Athe kuthi uzokwenza, uzokwenza, haleluya. Uthi kuthiwa before zazikhona iintlolo ezazithunyelwe kuMoses, haleluya, but because of babengakholwanga, haleluya, akwenzeka, bafa before time ngoba abakholwanga, haleluya. Bamthatha uThixo ungathi akekho ngenxa yokungakholwa, haleluya. Uthi akholwani, nizingcwalise, haleluya. Apho iinyawo zenu zifike zema, haleluya, ngowenu lomhlaba. Everything that we want ebomini, haleluya, qalani nizingcwalise, nifike nimise iinyawo zenu, haleluya, ngoba lo mhlaba uthe uThixo ngowenu, haleluya. Singcwaliseni, singcwaliseni, akho nto sinoyenza, haleluya. Funani uThixo, haleluya, haleluya. Ingqondo yethu, imizimba yethu, masikhonze. Ithi iBhayibhile, funani ntanzi ubuso bam, then zonke ezinye izinto zizolandela. Xa siqale thina safuna uThixo, yonke enye into izolandela, futhi simkholela uThixo that uzoyenza, haleluya, haleluya. Ithi iphinde ithi masifumaneke kuye. Akho nto sinoyenza singafumenekanga kuThixo, haleluya. Lonke ilizwe kuthwele lethu, everything ekhona la, haleluya, ngeyethu, haleluya. Umsebenzi okanye le level uThixo ufuna abeke kuyikhona, haleluya, haleluya. Kuthiwa bhekisana amehlo enu, haleluya, nijonge kwityeya. Thathani uThixo wenu nimbeke phambili, ukhangele into yobana yonke le nto uyifunayo, haleluya, awuzoyifumana na, haleluya. Kuthiwa bawela bekhokelwa yityeya, haleluya. Abanye babekhona abengakholwa, kodwa bakholelwa uYoshuwa, bathatha izwi. Uma kuthethe izwi, haleluya, bathemba ilizwi, haleluya, haleluya, elathethwayo ngumprofeti, haleluya, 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 haleluya. Themba uThixo kuko konke, haleluya, haleluya. Anizoba haleluya, kodwa thatha ityeya, haleluya, haleluya, thatha ityeya niyibeke phambili, haleluya, because bathatha ityeya bayibeka phambili, uThixo wabakhaphela, yonke indlela yavuleka ngoba babekuThixo phambili, haleluya, haleluya.